Ibiganiro byagombaga guhuza Perezida Kagame na Tshisekedi byasubitswe. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yemeje ko ibiganiro byagombaga guhuriza i Rwanda Perezida Paul Kagame na Felix Antoine Tshisekedi wa RDC bitakibaye kubera icyo gihugu ngo cyanze kugirana ibiganiro n'umutwe wa M23. Nibiganiro byagombaga kuba kuri iki cyumweru bigaruka kuguhosha umwuka mubi uri hagati y'ibihugu byombi waturutse ku mutekano muke umaze igihe mu burasirazuba bwa RDC. Minisitiri Honorable Ngirente yabwiye igihe ko ibyo biganiro byasubitswe kubera ko RDC itubahirije ibyo yari imaze iminsi yemeye byo kugirana ibiganiro n'umutwe wa M23. Yagize ati nuko RDC yanze ibiganiro na M23 binyuranyije n'ibyo bari bemeye hashize iminsi mike. Yagaragaje ko kuwa 30 Ugushyingo 2024 Angola nk'umuhuza muri iki kibazo yari yamenyesheje impande zombi ko RDC yemeye kuganira n'uwo mutwe. Ati nibyo twabimenyeshejwe n'umuhuza ku itariki ya 30 Ugushyingo. Minisitiri Nduhungirehe aherutse kugaragaza ko hakenewe ibintu bitatu kugira ngo ibibazo bikemuke mu burasirazuba bwa Congo, birimo ubushake bwa politike ku ruhande rwa RDC, umutwe w'iterabwoba wa FDLR no guhagarika ubufatanye n'ingabo z'amahanga n'imitwe yitwaje intwaro. Ibyo biganiro byari byabanjirijwe n'ibyahuje intumwa z'ibihugu byombi nazo zari zahuriye i Rwanda, zigizwe n'abaminisitiri w'ububanyi n'amahanga b'ibyo bihugu uko ari bitatu. Bari bakoze ku nyandiko y'amasezerano igomba gushyikirizwa abakuru b'ibihugu babyo. Rwanda rwongeye kwibutsa RDC ko ibiganiro bigamije amahoro no guhagarika ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bw'icyo gihugu kugira ngo bitange umusaruro bigomba kuba birimo umutwe wa M23 cyane ko ari w'u Rwanda. RDC yabiteye utwatsi, bikaba ari nabyo byatumye ibiganiro byari biteganyijwe ku itariki ya 15 Ukuboza 2024 bisubikwa. Angola nk'umuhuza muri ibyo biganiro yatangaje ko bitakibaye nyuma y'uko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Felix Antoine Tshisekedi yari yamaze kugerayo. Hahise hategurwa inama ihuza Tshisekedi na Perezida Joao Lourenço wa Angola, ndetse hanatumirwa Uhuru Kenyatta wari warahawe guhuza Congo n'imitwe yirwanya mu biganiro bya Rwanda. Umutwe witwaje intwaro wa M23 kuva wubuye imirwano n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu mpera za 2021 wagaragaje ko wifuza ibiganiro bigamije gukemura ibibazo birimo itotezwa rikorerwa abanyekongo bo mu bwoko bw'abatutsi. Leta ya RDC yari yaremeye kuganira na M23 n'indi mitwe yitwaje intwaro ikorera muri RDC hashingiwe ku murongo watanzwe n'abakuru b'ibihugu byo mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba ubwo bahuriraga i Nairobi muri Kenya muri 2024. Ku ikubitiro abahagarariye M23 bitabiriye ibiganiro kuri uwo munsi wabyo wa kabiri birukanywe n'uwari intumwa yihariye ya Perezida Felix Tshisekedi Serge Chibangu abashinja gusubukura imirwano. M23 yagaragaje ko idakwiye guhezwa muri ibyo biganiro bya Rwanda, imenyesha intumwa z'ibi bihugu ziyiganiraho ko imyanzuro izafatwa itazayireba mu gihe yafashwe idahagarariwe. Ni mu gihe kandi Colonel Nanga yemeje ko Tshisekedi ariwe mugambanyi wa mbere igihugu gifite. Ni inkuru ikomeza igira iti umuyobozi w'ihuriro Alliance Favre Congo Colonel Nanga kuri uyu wa gatandatu tariki ya 15 Ukuboza 2024 yagesheje ijambo ku banyekongo aho yibasiye umukuru w'igihugu Tshisekedi avuga ko ibyo yari yitezweho ajya ku butegetsi 2019 atari byo yakoze, ahubwo yarushijeho gusenya no gukenesha igihugu. Kubw'ibyo bakaba bagiye kwifatira ibintu mu biganza. Mu ijambo rye ry'iminota igera kuri 15 Nanga yibukije ko tariki ya 24 Mutarama 2019 bakoze ibirori bishimira ihererekanya bubasha rya mbere ryari ribaye mu mahoro mu gihugu. Akavuga ko nubwo byatangaga icyizere, uko guhererekanya ubutegetsi kwazanye ibibazo by'ubukungu na politike. Yashinje Tshisekedi gushyira abantu mu nzego z'ubutegetsi hagendewe ku moko hatitawe ku bumenyi n'ubunyamwuga bwe. Ati kubera iyo mpamvu Bwana Felix Tshisekedi Chilombo yahinduye igihugu nk'umuryango we, ashyira imbere amoko, yahonyoye ubumwe bw'igihugu, acamo ibice abanyekongo, arasahura akangiza umutungo w'igihugu, aracagagura itegeko nshinga kandi agacira ku mategeko yose kugezaho arenga ku bwende ku ndahiro y'ubwe. Yakomeje agira ati Bwana Chilombo
n'umugambanyi ku gihugu kandi akwiye gushinjwa ubugambanyi ndengakamere. Nanga yakomeje ashinja perezida gushinga ubutegetsi bw'igitugu bushingiye ku iterabwoba, gutoteza, guta muri yombi binyuranyije n'amategeko, ubwicanyi, ahatira benshi mu banyekongo kujya mu buhungiro. Yavuze ko ugerageje kuvuguruza Tshisekedi afungwa cyangwa akicwa. Avuga ko ku butegetsi bwe umubare w'abanyekongo basaba ubuhungiro wazamutse bikabije. Ati kuri bamwe ahakana ubwenegihugu bwabo, abandi bagahabwa ubwenegihugu buhimbano kandi bubavangura. Bwana Tshisekedi yashyizeho imikorere yo mu muhanda ishingiye ku bitutsi, ibinyoma, kurenga ku ndahiro, imvugo zibiba urwango, populisme, amasezerano y'ibinyoma. Ubutegetsi bwe bugizwe no kunyereza no kwigwizaho imitungo. Amamiliyari y'amafaranga ya Kongo yibwa ku manywa y'ihangu binyuze mu gutanga inyemezabwishyu ziriho umurengera n'imishinga itabaho, aho gusohora amafaranga bitita ku mategeko ayo ari yo yose. Yakomeje ashinja Tshisekedi kuba ubukungu bw'igihugu yarabushyize mu maboko y'umuryango we. Avuga ko mu bijyanye n'umutekano, igisirikare n'igipolisi ari abantu badashoboye bamunzwe na ruswa. Anashinja ubutegetsi gufata imitwe yitwaje intwaro itemewe akayinjiza mu mikoranire na leta. Avuga ko abantu b'amabandi, abicanyi, bafunga imihanda kandi barangwa n'ingengabitekerezo ya jenoside bahawe intwaro kugira ngo bateze icyoba kandi bica abaturage b'abasivile. Ati ubutegetsi bwa Kinshasa bwatoranyije, butoza, buha ibikoresho kandi butera inkunga aba FDLR, ari nako bakorana mu bya hafi na ADF NALU mu rwego rwo guhungabanya akarere. Bunaha kandi intwaro gakondo n'iz'umuriro imitwe y'ishyaka rye UDPS. Umuyobozi wa AFC Alliance Fleuve Congo akomeza avuga ko Perezida Felix Tshisekedi ari ikibazo ku mahoro n'ituze haba kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'akarere k'ibiyaga bigari. Avuga ko agatsiko gato cyane k'abaryoshyi kigaruriye ubukire bwose bw'igihugu, mu gihe abaturage bo bakomeje kwicira isazi mu jisho. Avuga ko nyuma yo kubona ibyo byose batari gukomeza kwicara ngo bareberere igihugu gikomeje kwangirika. Avuga ko bafashe icyemezo cyo gufata ahazaza habo mu biganza bafatanyije, bashyiraho urwego rufite gahunda, rufite intego yo kongera gushinga leta no gukemura impamvu zitera amakimbirane no kugarura amahoro arambye. Yavuze ko AFC ishaka guha abaturage b'abanyekongo bose barenganye, kuva ku baturage bo hasi kugera ku banyepolitike nka Cherubini Okende ndetse n'abasirikare bakuru nka General Delphine Kahimbi ndetse n'abanyekongo basaga 100 bo mu idini rya Wazalendo biciwe Goma kwa 30 Kanama 2023. Colonel Nanga yijeje ko muri uyu mwaka wa kabiri wa AFC impinduramatwara izashyiraho izarushaho kwihuta kandi igamije gutabara abaturage. Avuga ko mu byumweru biri imbere bazageza ku banyekongo intego za politike bafitiye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Avuga ko iherezo ry'ubutegetsi bwa Tshisekedi riri hafi.